Hadirin rahimakumullah, salajengna nyata acara anu katilu atanapi acara inti atanapi pokok anu berbentuk siraman rohani atanapi tausiah mauidhatul hasanah, yang mana insyaallah mauidhatul hasanah ini akan dibawakan oleh Syekhinal Kiram Bapak Ustadz Ahmad Fauzan LC. Waktu dan tempat dipersilahkan kepada beliau dengan seluas-luasnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'ana fi hadzal majlisil mubarak wa fi hadhihi sa'atil mubarakah wa fi hadhil fursah at-thayyibah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa karimina wa maulana Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wal ifada wal istifada wal nafa wal intifa' wal mudzakarata wal istidhkar wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a lil huda wa dalalata ala al khair ittiba'a wajhillahi wa qurbi wa thawabi subhanahu wa ta'ala. Allahumma rizukna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para kesepuhan, para asatidz, guru-guru kita semua, kesepuhan kita semua yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, kita doakan semoga beliau-beliau diberikan panjang umur, sehat walafiat dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga bisa membimbing kita semua dan anak cucu kita semua menjadi anak-anak yang sholihin sholihat, amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati seluruh aparatur pemerintahan desa Ciawi Gajah, wabil khusus Bapak Kepala Desa, yang kita doakan semoga beliau-beliau diberikan ketabahan, kesabaran untuk membawa desa ini menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, amin. Yang saya hormati Sahibul Bait Bapak Suhandi dengan Ibu Nur Laila beserta keluarga, wabil khusus yang telah dikhitan Ananda Muhammad Zidan, yang kita doakan semoga anak yang telah dikhitan ini menjadi anak yang soleh, yang berbakti kepada kedua orang tuanya, menjadi anak yang dibanggakan oleh Nabi Muhammad SAW. Dan juga yang saya hormati hadirin wal hadirat yang hadir di majlis yang mulia ini, insyaallah pada malam hari ini kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam ini Allah turunkan rahmat di tempat ini, amin. Allah turunkan keberkahan di tempat ini, amin. Allah turunkan maghfirah di tempat ini, amin. Sehingga kita tidak keluar dari majlis ini terkecuali Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa-dosa kita, dan Allah berikan kepada kita tambahan di dalam rizki, ditambah kesehatannya, ditambah segalanya, ditambah istrina, wabil khusus kiai-kiaina, amin ya rabbal. Aya ibu kiaina haladir tadi dia aya sigana pangheulana ngamuk ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala malam hari ini kita dapat berkumpul bersama-sama dalam keadaan cuaca yang sangat dingin ini. Insyaallah al ajru ala qadri ta'ab. Pahala itu tergantung capekna sakumaha. Tambah capek, tambah tiris, maka insyaallah pahalana tambah seueur. Amin ya rabbal alamin. Sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u," kata Nabi,
di mana kalian melewati taman surga mampir. Sehingga para sahabat tanya, wa mariyadul jannah ya Rasulullah, apa yang kau maksud dengan taman surga ya Rasul? Bukankah di dunia ini tempatnya masalah, tempatnya susah, tempatnya pusing, rek kawin bege tadi cek papu kedah naon tiasa maca Quran, eta usulan teu pusing ya. Tetapi ini semuanya untuk kemaslahatan kita semua ya. Masalah, tetapi Nabi mengatakan kalau kau melewati taman surga mampir. Sahabat bertanya, apa yang kau maksud dengan taman surga ya Rasulullah? Dijawab oleh Nabi Muhammad SAW. Beliau mengatakan yang dimaksud dengan taman surga yaitu adalah hilakul dzikri. Dalam satu riwayat hilakul ta'lim, yaitu halakoh perkumpulan di mana di situ mengingat Allah Subhanahu wa taala, perkumpulan di mana di situ ta'lim, belajar ilmu agama. Maka insya Allah malam hari ini kita kumpul di tempat ini sekalipun katirisan, tetapi insya Allah inilah yang dimaksud oleh Nabi taman surga. Maka dari itu Bapak Ibu sekalian, ketahuilah malam hari ini kita sedang ada di taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tuh ayeuna ge wedang dongkap nyalira sugan teh di surga eta nya. Masya Allah. Hadir pengawasan kenging pahala, diampuni dosa, kenging naon? Senek eta teh surga sanes. Surga. Ini taman surga. Maka kalau kita saat ini kata Nabi dianggap, kata Nabi itu adalah taman surga, kurang teh di taman surga, maka insya Allah yang hadir di tempat ini karena sudah ada di taman surga, maka tidak jauh lagi dari surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, banyak sekali saudara-saudara kita yang mana ketika mengadakan walimah, baik itu nikah, khitan dan sebagainya, kebanyakan dalam khitan atau menikah itu acaranya dengan acara-acara yang tidak jelas, mengundang kemaksiatan. Ongkoh hoyong putrana soleh, putrana solihah, begitu kawin, begitu nikah, ternyata manggilnya naon? Naonan? Dangdutan. Tidak luhur panggung, ayo kita doakan kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Sakieu anu ngadoakeun. Kira-kira diijabah moal. Tetapi beliau Bapak Suhandi mengadakan acara semacam ini. Ya, dalam hadis dikatakan man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Barang siapa yang membuat sesuatu yang baik, yang bagus, maka dia akan mendapatkan pahala. Maka beliau mengadakan acara ini dengan mengumpulkan kita semua, ingin dapat doa dari kita semua untuk anaknya Muhammad Zidan menjadi anak yang soleh. Kenapa? Karena doaul arba'in kadu'il wali, doanya 40 orang itu seperti doanya wali, diijabah, diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini sudah cocok, sudah pas. Dan tadi dibacakan oleh Qori Ustaz saha namanya tadi? Bahara. Ya, beliau mengambil ayat manja'a bil hasanati falahu asyu amsalihah. Orang yang melakukan satu kebaikan maka akan dibalas 10 oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi rahimnya Allah, welas asihna Allah, kasih sayangnya Allah, ketika Allah memberikan kabar kepada kita melakukan satu kesalahan, wa manja'a bis sayyiati, kalau orang tersebut melakukan satu kesalahan, maka wala yuzza illa mislaha, tidak dibalas terkecuali sama dengan itu. Artinya tidak lipat gandakan. Urang lamun ngalakukeun kasayan mah ayeuna hadir majlis taklim, hadir majlis memenuhi undangan beliau Bapak Suhandi, kita hadir belajar menuntut ilmu, niat untuk belajar ilmu, maka dilipat gandakan oleh Allah SWT. Wabil khususnya sahibul bait, insya Allah dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ketika kita melakukan satu kesalahan tidak dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah maha rahimnya Allah Subhanahu wa taala. Maka sudah cocok, apalagi dari pagi ya, acara sholawatan, masya Allah, shollu ala Nabi Muhammad. Sholawat ini masya Allah luar biasa. Kenapa? Karena kalau kita lihat ketika Allah memerintahkan kepada kita sholat, Allah tidak memberikan contoh kepada kita sholat. Ketika Allah memerintahkan kepada kita puasa, kutiba alaikumussyam, Allah tidak memberikan contoh kepada kita puasa.
ketika Allah memerintahkan kepada kita zakat dan lain sebagainya, syariat-syariat itu Allah tidak memberikan contoh kepada kita. Tetapi ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk bersolawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah sendiri yang memberikan contohnya. Mana Allah berfirman dalam Al-Quran, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alal, Allah dan malaikatnya bersolawat kepada Nabi. Lalu setelah itu Allah berkata kepada kita, ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu, hai orang-orang yang beriman, bersolawatlah. Ini Allah memerintahkan kepada kita untuk bersolawat setelah Allah sendiri memberikan contoh. Maka paling hebat amalannya adalah solawat ke Kanjeng Nabi. Maka mengadakan acara semacam ini, solawatan, ya, ini Masya Allah mengundang rahmat dari Allah SWT. Bahkan ketika Nabi Muhammad itu Isra Mi'raj, beliau ketemu dengan satu malaikat, di mana malaikat ini bentuknya benten tinu sanes, lain daripada yang lain. Bagaimana ini malaikat? Ya, malaikat ini mempunyai tangan 1000. Tangannya sabaraha? 1000. Tina tangan 1000, tina hiji tangan tina 1000, gaduh jari 1000. Tina jari hiji teh gaduh jari 1000. Terus sampai Rasulullah heran. Lalu Rasulullah SAW tanya, hai malaikat, ya, tugasmu apa sih? Kok ente tuh beda dari yang lain? Batu matu bentuk nakarar itu ente mah ya berbeda sorangan, tangan loba, jari loba. Apa sih tugas ente? Dijawab oleh malaikat ini, ya Rasulullah, saya ini tugasnya adalah menghitung rahmat yang Allah turunkan kepada makhluknya. Saya ini tugasnya menghitung nikmat yang Allah berikan kepada makhluknya. Ketika Allah menurunkan hujan, maka jumlah hujan yang turun itu saya tahu berapa jumlah tetesan hujan. Kurang manya kakara dina piring beri gitu kan ke hujan dihitung tak nunggu celakan karena nu netes karena piring kira-kira tiasa dietang ke tiasa dietak. Ya malaikat semuanya, nikmat mata, nikmat tangan, lidah, naun sadaya, nikmat yang Allah berikan kepada seluruh makhluknya bisa dihitung oleh malaikat ini. Dan kata malaikat ini, kecuali hiji, saya nggak bisa menghitung ya Rasulullah, saking banyaknya. Rasulullah penasaran, malaikat rahmat naon, nikmat naon kok Allah diturunkan sampai sakitu seuna, sampai kau yang punya tangan yang begitu banyak, jari yang begitu banyak tidak bisa menghitungnya. Dijawab oleh malaikat ini, yaitu adalah ketika rahmat itu turun kepada orang yang bersolawat kepadamu ya Rasulullah sallu ala Nabi Muhammad. Maka dari itu kadang-kadang para kiai, para ustadz sering menyebutkan sallu ala Nabi Muhammad, apa? Mengajak untuk memperbanyak sholawat Nabi supaya turun rahmat. Dan rahmat yang turun tidak bisa dihitung. Kenapa? Karena itu tadi saking banyaknya. Maka insya Allah malam hari ini dengan barokah sholawatan dari pagi tadi sampai sebelum acara, insya Allah Allah turunkan rahmat di tempat ini, sehingga yang punya hutang dibebaskan hutangna, amin. Nu gaduh masalah bebaskan masalahna, anu janda insya Allah nikah deui, anu can gaduh jodoh dimudahkan jodohna, anu can gaduh putra insya Allah dipainan putra anu soleh solehah, anu can gaduh usaha insya Allah dimudahkan usahana, anu can gaduh rokok insya Allah di pasian bumi anu sae anu luas, amin ya rabbal alamin. Itu enakna pengajian, coba hadir dangdutan aya doa kieu aya teu aya dina ayatna ge doana moal dijabah si malaikat teh naonan aing moal milu ngaminanna ya. Nah ini makanya sudah cocok mengadakan acara semacam ini. Kenapa? Mengumpulkan orang banyak dengan tujuan berdoa, karena doa dari 40 orang lebih akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sholawat Kanjeng Nabi ini penting. Kenapa? Tidak ada satu amalan yang dicontohkan oleh Allah langsung terkecuali sholawat kepada Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad. Sampai-sampai ulama mengatakan adibis sholata ala Nabi Muhammadin faqabul wahadmun biduni taraddudi a'maluna bainal qabuli wa raddiha illa sholata ala Nabi Muhammadin. Ulama mengatakan adimis sholah langgengkeun mau sholawat, selalulah kita membaca sholawat kepada Nabi. Faqabul wahadmun, diterima nak sholawatan itu hukumna naon? Wajib biduni taraddudi, tanpa ada keraguan pasti diterima ku Gusti Allah. Amaluna, sementara amal kita sholat,
puasa Ramadan kamari tarawehna wallahu alam dan jumpa-jumpa ngebut pisan ya sampai teh tumaninahan ya dan lain sebagainya. Amalan-amalan kita semuanya bainal qabuli wa raddiha, antara diterima sareng ditolak ku Gusti Allah. Wallahu alam duka diterima duka teu. Illa sholata ala Nabi Muhammadin, kecuali sholawat ka kanjeng Nabi maka pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka orang seureukeun sholawat apalagi di zaman akhir ini karena kedekatan kita kepada Nabi Muhammad. Dengan cara apa? Banyak sholawat kepada Nabi, dan Nabi Muhammad yang akan menyelamatkan kita, yang akan memberikan syafaat kepada kita. Maka kita deketi orang yang akan memberikan penyelamatan kepada kita, Nabi Muhammad, dengan apa? Dengan cara memperbanyak sholawat ke kanjeng. Sholawat nama mangga terserah kumaha bae lah lagu nama sholawat nu mana bae mangga ya. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafiq asyani wad daraji ya Rasulullah salamun alaik ya rafiq asyani wad daraji atfatan ya jiratal alami ya uhailai judi wal karami. Sholawat nusanesna sholawat Ibrahimiyah, sholawat tibil kulub, sholawat al-fatih, sholawat nariyah, sholawat badar, sholawat seueur macam-macamna. Nu penting seureun sholawat Jibril. Nu mana sholawat Jibril? Kan tos sholawat Jibril gampil pisan. Insyaallah ibu-ibu sadaya hafal. Nah, sallallahu ala Muhammad. Parentengna sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Paling teu ibu-ibu, bapak-bapak sabaraha 300. Sadinten sawengi sabaraha 300. Lamun santri 1000, pun kiai 10.000. Ya, amalan para ulama, para aulia Allah, kekasih-kasih Allah, wali-wali itu semuanya rata-rata tidak pernah tertinggal baca sholawat. Apalagi ulama kudu beda tuh masyarakatnya. Masyarakat 300, santri sabaraha 1000, kiai 10.000, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, cepat terus biasa. Insyaallah barokah hidupna. Ibu gaduh hutang, Bu, gaduh hutang aya hadir sur wajahnya wajah gaduh hutang ya. Saya kan mau sholawat, insyaallah dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, dibebaskan hutang. Amin. Ayat ceritana tapi panjang hanes tempatna. Ini cerita naon? Cerita tentang khitanan. Nah ini ya sholawatan ka kanjeng Nabi. Masyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kalau kita bahas khitan, mesti kita tidak lepas kepada orang yang pertama kali dikhitan, saha nyata Nabi Ibrahim. Sampai Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk mengikuti Nabi Ibrahim. Banyak dalil-dalil di antawisna firman Allah, "Tsumma auhayna ilaika an tattabi' millata Ibrahim hanifa." Ya, fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Banyak ayat yang memerintahkan kepada kita untuk mengikuti Nabi Ibrahim. Kenapa sih urang sadayana umat Nabi Muhammad tapi dipiwaran ngikuti Nabi Ibrahim? Karena Nabi Ibrahim itu banyak cerita. Nabi Ibrahim itu seueur ujian yang luar biasa, tetapi semuanya sempurna. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa atammahunna. Allah menyempurnakan. Artinya apa? Artinya Nabi Ibrahim itu diuji oleh Allah bikalimatin. Para ulama mengatakan kalimat itu musibatin, beberapa musibah, beberapa ujian yang diberikan kepada Nabi Ibrahim, tetapi Nabi Ibrahim fa'atammahunna, beliau bisa menyempurnakan, bisa menyelesaikan permasalahan-permasalahan, ujian-ujian yang diturunkan ke Nabi Ibrahim. Abdi ngabahas naon bae musibah-musibah, ujian-ujian yang turun kepada Nabi Ibrahim mengieu insyaallah. Amin. Mugi-mugi dimudahkan ku Gusti Allah. Maka dari itu orang yang sukses, orang yang sempurna dan orang yang sukses adalah orang yang ketika dikasih ujian oleh Allah bisa menyempurnakan, bisa menyelesaikan dan bisa menghadapi. Itulah orang sukses. Jadi orang sukses bukan orang yang duitnya banyak. Nabi Sulaiman masya Allah mau dibagikan ke desa Ciawi Gajah lebihan can aya nanaonan, tetapi Allah tidak menyebutkan sempurna dan bisa menyelesaikan permasalahan.
Tidak ada pujian dari Allah SWT kepada Nabi Sulaiman. Kekuasaan yang luar biasa Fir'aun, tapi tidak disebut sempurna, tidak disebut sukses. Orang yang sukses yang bagaimana? Allah berfirman, nyata yang diberikan kepada Nabi Ibrahim, wa idibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fatamau. Ketika orang-orang itu dikasih musibah oleh Allah, ujian-ujian oleh Allah, dia bisa menghadapi ujiannya dan menyelesaikan ujian tersebut. Itulah orang yang sukses, yang sempurna menurut Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Ibrahim itu ujiannya seueur pisan Bapak Ibu sekalian. Pertama nyata naon dihitan. Nabi Ibrahim itu dihitan yuswana 80 tahun. Bayangkan, kebayangkan 80 tahun. Nabi Muhammad dalam hadis Bukhari, hadis sahih menyebutkan ikhtatana Ibrahim wa wa ibnu samanina bil qaddum. Nabi Ibrahim dihitan, menghitan diri sendiri. Jadi datu aya tukang sunat zaman haritanya. Khitan nabi pertama kali Nabi Ibrahim kunaon? Beliau yuswana 80 tahun bil qaddumi. Apa itu qaddum? Aya menyebutkan ulama nyata naon batu nu diipiskeun, dilincipkeun. Kabayang itu. Nyunat ku sorangan ku batu lincip. Digeprek teh kumaha Allah ya. Tomboroni zaman Nabi Ibrahim, zaman bapak-bapak baik kedekitan kumaha kapur lain disuntik. Oh, bulannya cainya. Masya Allah, perjuangan luar biasa, maka ulah menang janda. Dikitan nyeri ya. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayat yang menyebutkan ulama maksud kodum apa? Itu adalah kampah. Jadi yang menyebutkan ku kampah, ayat menyebutkan ku batu melincipkan. Terus intinya sanes kulasar gitu ya. Nabi Ibrahim itu dihitan. Masya Allah. Yuswa 80 tahun. Dan Nabi Ibrahim setelah itu menikah. Karena Nabi Ibrahim itu yuswana 193 tahun. Pada zaman itu rata-rata 200 tahun. Nabi Ibrahim meninggalnya 193 tahun. Beliau pada waktu umur 96 tahun sampai yuswa 96 tahun, dan istrinya nyata Siti Siti Sarah. Imah teu arapal kumaha, Bu? Pantesan anak nanti saroleh soleha. Istri Nabi Ibrahim itu apal. Sabaraha istri Ibrahim? Dua. Nu pertama Siti Sarah, nu kedua Siti Hajar. Kayak dibahas ya insyaallah. Siti Sarah yuswana 86 tahun, Nabi Ibrahim yuswana 86 tahun. Maka ari pamageting isi teh kudu benten 10 tahun. Da isi mah teh kolot beres. Karena kadu putra tilu geus jiga mama. Abdi putra geus tilu siga ke pemuda kene, siga bae canika. Mun di dieu ngaku canika teh jiga pantas ya. Jang nu kadua. Masyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Itulah laki-laki sehingga yuswana benten 10 tahun supados kebon sebutnya naon imbang. Begitu. Ya laki-laki harus lebih dewasa dari perempuan biar nanti imbang, kan begitu. Jadi Nabi Ibrahim ini ngikuti Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad sih, Nabi Muhammad nu pertama memang sareng lebih tua ya, 15 tahun akan, tetapi geulis nama sapertos naon para awan, kan begitu. Nah ini Nabi Ibrahim itu 96 tahun, Siti Sarah 86 tahun. Beliau sudah umur segitu menikah dengan Siti Sarah, belum juga diberikan naon anak. Jadi lah misalkan bapak ibu di dia, mohon maaf kalau misalkan ayah anu tacan gaduh putra, tenang. Nabi Ibrahim ya lami teu gaduh putra. Ya, dimulai nikah sampai ka gaduh putra teh naon lah? Lami pisan. Bayangkan 96 tahun can gaduh putra. Di dia mah geus maotnya. Lain gaduh putra deui. Belum punya anak. Akhirnya pada suatu hari Nabi Ibrahim itu kan di Palestina, ya. Di Palestina. Sareng Siti Sarah karena di situ di Palestina ieu paceklik teu aya dahareun teu aya naon sareng mireng-mireng bahwa di Mesir itu lagi naon panen, sebab di Mesir mah memang zaman Nabi Yusuf oke sami. Nabi Yusuf kan sadek-saderekna wah kadari itu ka mana? Ke Mesir. Akhirnya singkat cerita kata Nabi Ibrahim, Sarah, yuk urang cuang ke Mesir, mangga.
itu istri solihah. Ulah imah kakara diajak ku salaki, bu cuang ke Jakarta dah teu hayang mau panganten alimah sareng ibu bae nah kawin aja ibu bae mah tuh leres. Kalau sudah punya suami tergantung suami, cek suami ke Sumatera cek suami ke Jakarta bismillah. Siti Saroh ini luar biasa solihah. Begitu kata Nabi Ibrahim, Saroh urang cuang ka Mesir mangga teu naros teu naon urang mah eknaha ka Mesir jauh-jauh. Mending di dia di Jakarta bocong dikontrakan kumaha tempatna ya cukuplah yang bantal 2 mah eta dapurna geus pokona mah ieu kamar ieu langsung dapur ieu WC kamar mandi dan sebagainya di dinya ngariung lari sakitu naon sarempit mendingan di dieu jeung si mama aya gitu aya tapi pembahasan nikah ieu mah ya. Nah ini Siti Saroh, kita belajar kepada Siti Saroh bagaimana solihahnya luar biasa. Begitu kata Nabi Ibrahim, Saroh, neng Saroh, mohon kumaha urang cuang ke Mesir, mangga. Terus teu nyarios naon-naon. Berangkat Nabi Ibrahim dengan Siti Saroh. Ke mana? Ke Mesir. Dari Palestina. Wah, perjalanan lami bisa. Ya, 1 bulanan lebih. Ceritanya Nabi Sulaiman begitu ke Yaman ke Ratu Balqis oge eta banyak ceritana panjang oke nya sami eta ge antara Palestina sareng naon sareng Yaman tapi urang mah rek nyaritakeun naon Nabi Ibrahim sareng Nabi Sulaiman. Cerita Nabi Sulaiman mah biasana abdi sok ngabahas dina masalah Isra Mi'raj. Kok tiasa Pak Ustaz Isra Mi'raj anjeunna kan cerita Nabi Sulaiman? Ya, kumaha ceritana? Engke mun Isra Mi'raj mun anu manggil nya. Sallu ala Nabi Muhammad. Begitu berangkat Nabi Ibrahim dan Siti Saroh tos diceritakan perjalanan malah selaminya selama 1 bulan lebih perjalanan. Begitu beliau sampai ke Mesir ternyata betul di sana itu banyak sekali makanan-makanan. Masya Allah pokoknya mah luar biasa. Begitu Nabi Ibrahim dengan Siti Saroh nyampe ke Mesir, gubernur Mesir itu dia dengar ada seorang perempuan naon orang luar negeri naon disebutna turis. Ya, ada orang luar negeri. Di mana? Di Palestina. Gelisna, bodas, jangkung, lenjang, luar biasa halisna jika simet ngajejer. Ya. Mun cek Isa Sunda mah ti hareup di naon? Diteuteup naon istilahna dah poe hilap deui lah gitu ya. Maka saya enggak terlalu pinter bahasa Sunda. Ti barang alit SD terus dipikeun ka Jawa sampai ageng. Wih di bumi nembe sataun ge tacan dipikeun tambah tebih deui. Makanya punten namun bahasa Sundana kirang halusnya terancar. Begitu gubernur ini dengar ada seorang wanita luar negeri turis gelis jangkung bodas ya Masya Allah. Akhirnya gubernur ini memerintahkan kepada anak buahnya, hei anak buah sedayana, ayo coba cari kabar betul enggak ada seorang perempuan yang cantik katanya dari Palestina, pilarian bantun ka dia. Akhirnya iya pembantu prajurit gubernur iya ya langsung berangkat nyari kabar bahwa ada seorang wanita cantik. Begitu kependak sareng Siti Saroh ternyata leres gelisna Masya Allah luar biasa. Langsung bae dinaon ditewak. Nabi Ibrahim atuh keder dam anjeunna nyalira bae rek dilawan teu wani. Itu seueuran ngebantun senjata. Akhirnya Nabi Ibrahim cuman tiasa ngelus dada bae, ya Allah Saroh jangan lupa uzkurillah, zikirlah kau kepada Allah, selalulah kamu mengingat Allah. Ulah hilapnya zikir ka Gusti Allah. Baik ieu Nabi Ibrahim ngahlas dibantun Siti Saroh ku ieu prajurit. Masya Allah bayangkeun istrinya lira dibantun ku naon ku batur bae jeung duka ka mana dibantuna. Nabi Ibrahim nyantos zikir kado ya Allah ya Allah ya Allah munajat ka Gusti Allah. Jalmi lamun geus susah ujung-ujungna ka mana ka Gusti Allah kan begitu. Ieu mah urang hoyong diterima ku Gusti Allah doana seriusna ari naon ai keur susah bae. Tahajud ai keur pusing gaduh hutang rek ditagih kakara gugah jam 3 Masya Allah eta biasana mah tara korejat nangis ngadoana ya Allah cek malaikat ente ka mana bae ya kakara ayeuna ya Allah kan begitu hari aya susah. Makana lamun urang dikasih musibah teh syukuran ka Gusti Allah. Orang itu kalau dicintai oleh Allah dikasih musibah oleh Allah. Benten jeung urang mah lamun karunya ka anak teh kumaha? Dipasian naon hayang naon balon, unggal anu hajatan balon.
hoyong mobilan naon sagala di pasian itu senengna karunyana urang kana. Tapi Allah Subhanahu wa taala ketika cinta kepada hambanya bukan dikasih apa yang dia minta, tetapi naon dikasih musibah, dikasih ujian. Soal lamun ujian ke orang, ya Allah astagfirullah istighfar leres. Lamun sehat mah jarang istighfar teh, akara nyeri waos be astagfirullahaladzim ya Allah. Masya Allah, nyeri waos teh nya aya nu lewat ya icalan kaos, karaos ganeng sia. Karaos padahal mah nawis ke naon? Kaos kan gitu. Terus sagala besewot tatangga hajatan eta sayang nonjok be. Tukang son mah ada di peurepan be. Kan begitu. Masya Allah. Dikasih sakit oleh Allah. Kenapa? Biar ingat ka Gusti Allah. Itu Allah tuh seperti itu. Jadi lamun orang dikasih musibah itu syukuran. Kenapa? Diingatkan ke Gusti Allah. Berarti Allah cinta kepada kita. Pengen kita itu selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, ulah malah ngarasula. Kan begitu. Seseorang kan tertarima. Ya Allah, aita tangga nutara salat atuh geuning gampang teuing rezekina. Mobil gaduh, motor gaduh. Nah, ari aing salat berjamaah bae padahal mah subuh gugah wangi tapi susah nah ya Allah. Tahu enggak Bu? Di dalam hadis itu disebutkan, saya pernah baca dalam kitab Al-Jawahir Al-Lu'lu'iyah, ketika seorang hamba itu bermunajat kepada Allah, ya Allah, ya Allah, Allah Ta'ala tanya sama malaikat. Allah lebih tahu, tapi Allah pengen ngasih tahu kepada malaikat. Hei malaikat, sasi eta nu keur ngadoa be, ya Allah abdi hoyong kieu saha eta nu ngadoa? Cek malaikat teh, eta ya Allah hambamu yang ahli ibadah, nu berjamaah, nu salat narajin, anu kieu pokona mah jalmi sae soleh atanapi solehah. Apa jawaban Allah Ta'ala? Oh gitu, ingkeun malaikat, ulah dipasian, saya ini uhibbu sautahu, karena saya senang suaranya dia. Karena Allah senang karena suantan urang, sehingga kalau terek dipasihan. Maka namun bapak ibu ngadoa terek dipasihan tanya, Bu, urang husnudon ka Gusti Allah. Naon? Allah teh senang karena suantan urang, karena senang mirang doa ya Allah urang. Tapi lamun jamina ahli maksiat, cek Allah Ta'ala teh, hey malaikat eta suarana saeta nu ngadoa, suarana orang yang ahli maksiat ya Allah, tara salat tara kieu pokona ahli maksiat ya Allah. Cek Allah Ta'ala, no, pasian saya nggak suka dengar suaranya dia, kasih begitu. Maka ulah herannya lamun itu sarolat jami-jami kafir, nah sarugi orang-orang kafir itu karaya, orang-orang Islam mariskin. Kenapa? Karena jannatud dunia, surgana dunia itu ya mereka. Urang mah naon? Urang mah di dieu teh nyeta di sagala dihadang. Ieu teu kenging, kudu salat, kudu kieu. Kenapa? Karena kenikmatan kita nanti yang abadi nyeta di surgana Allah Subhanahu wa taala. Begitu Nabi Ibrahim ningali istrina dibantu tos teu tiasa kumaha deui. Laik ngalawan atuh da 1 lawan 50 teuing sabaraha. Akhirnya kan tewantun Nabi Ibrahim cuma cicing bae nangis, ya Allah ya Rabb, semoga selamatkan istri saya ya Allah, jangan kau jadikan istri saya menjadi perempuan yang menjadi pelampiasan hawa nafsu oleh gubernur tadi ya Allah. Dibantun Siti Saroh teh begitu dugi ka gubernur, cek gubernur, saya nggak mau ketemu dulu dengan Saroh, mandiin dulu, diibakan supaya bersih, supaya naon gelis, terus gelis disuruh ibak, diminyakan, baru ketemu dengan raja. Begitu gubernur itu ningali Siti Saroh, wah masya Allah gelis luar biasa, ditewak si tangan teh sekep. Ini sek Nabi sahur Siti Saroh dilepaskan, pageuh pisan. Rabbi ihfadni wahrusni ya Allah, ya Rabb jagalah saya ya Allah. Eta langsung naon? Tangan si raja tadi begitu nyepeng tangan Siti Saroh langsung naon faya bisat yadahu, maka tangannya langsung kemper tanon di bahasan tetiasa gerak-gerak tanon sengample ari sabelah tetiasa satu mah penyakitna ya istilah lumpuh tak ada ampun naik nyebut lumpuh teh hilap we. Lumpuh langsung leles kieu tanganna teu tiasa gerak teu sanaon kieu bae. Ayo sahur gubernur teh, man anti, siapa kamu? Sahur Siti Saroh, kok nanya siapa saya? Ente saha? Saya Malikun, ana Malik, saya raja.
Saya amatun min amatillah. Kalau saya adalah salah satu daripada hambanya Allah. Wa man Allah? Siapa Allah itu? Allahu Rabbi wa Rabbuk. Allah itu adalah Tuhanku dan Tuhanmu. La ubali bidzalik, Allah tengurus saha Allah sagala terkenal aing mah. Tapi tanganna kieu bae. Saro-saro tulungan ieu masa raja tanganna lumpuh kieu. Coba kembalikan. Enggak mau, balikan. Oke, saya balikin. Tapi kamu jangan ganggu saya. Iya. Akhirnya ngadoa, ya Allah ya Rabb, kembalikan tangan raja ini. Langsung balik deui normal deui. Barang normal kap deui, newak deui. Ya Allah. Eta lalaki memang kitunya. Untungna ketika Nabi Adam, ini cerita panjang deui. Ieu cerita Nabi Adam bab nikah mah beda deui ya. Jadi unggal ieu aya ceritana nabina gitu. Mun dina pernikahan mah ceritana Nabi Adam. Begitu Nabi Adam turun di mana di India, Siti Hawa di Jeddah. Begitu kapendak di Jabarah mah kumaha? Siti naon namina teh? Hawa lumpat ek ngudag Nabi Adam 200 tahun teu kapendak. Barang rek ek lumpat teh diangkat sarungna. "Hei stop." Kata Nabi Adam. "Cicing maneh? Hawa ulah lumpat ka dieu." Andai kan waktu itu teu disetok ku Nabi Adam, ibu-ibu nu ngudag laki-laki. Untung nanti kan begitu ya. Ini Masya Allah. Guys, eta mah cerita panjangna kumaha dina bab nikah beda deui. Nah, barang tos normal deui, kep deui eta si raja teh. Doa deui Nabi Siti Saroh ini. Ieu deui, naon? Lumpuh deui sampai 3 kali. Mas 3 kalina saya enggak mau doa lagi. Saroh, tolong saya berjanji demi Allah wallahi pokona mah sumpah segala pokona mah. Si satu benar maneh. Maklumnya ari istri solihah lembut hatena walaupun melakukan keburukan ge karunya keneh bae eta kiai gitu kadang-kadang. Kenapa? Karena lembut hatinya. Barang tos kitu teh ayeuna didoakeun, alhamdulillah kembali deui. Setelah kembali deui cek raja ieu teh, "Saroh, saya betul-betul tidak akan mengulang lagi. Saya takut tangan saya enggak balik lagi. Begini saja, karena saya nggak bisa mengganggu kamu." Tadi mah dijadikan pelampiasan, tapi dah Siti Saroh luar biasa, istri yang solihah, doa Gusti Allah langsung diijabah. Kenapa diijabah? Karena taat ka suami. Cek suami berangkat ke Mesir, hayu terus teu naros ek naha sih. Teu kitu, mangga. Suami ka mana? Mangga. Itu ayeuna mah loba teuing ngomel, ya. Loba teuing komentar, ya. Akhirnya Siti Saroh ini dikasih hadiah oleh siapa? Oleh raja tersebut satu budak perempuan yang cantik namina naon Hajar. Tah, yo saya kasih hadiah tah si Hajar. Ya, terus ini uang, nih bawa. Dibantun ku Siti Saroh teh. Mapa Siti Saroh jeung Siti Hajar duaan milarian Nabi Ibrahim. Oh, Ibrahim teu terang teh di mana tempatna? Siti Hajar ge teh terang, Siti Saroh teh terang jalan. Nabi Ibrahim kur ngadoa bae, "Ya Allah ya Rabb, ketemukan saya dengan istri saya ya Allah, jaga istri saya ya Allah ya Rabb." Siang malam dia berdoa bersujud kepada Allah. Ternyata akhirnya tidak lama kemudian terdengar, "Ya Ibrahim, di mana ente? Mas, di mana Mas? Mas Ibrahim di mana?" Nabi Ibrahim ketika doa, ini kayak suara istri saya. "Saroh, iya Mas, di mana yo? Iyo di dieu." Di mana? Lureun tangkal. Kertapa ya. Ke pendaknya Nabi Ibrahim. Barang ke pendak Siti Saroh tos kangen sieun teh istri hampir baik diperkosa ku raja. Ka pendak naon teu ka pendak jeung suamina pisah di negara orang lain kan begitu kira-kira kumaha? Ya. Akhirnya begitu ningali Nabi Ibrahim langsung lompat rek ngarontok. Barang rek kantok Nabi Ibrahim, "Stop." Keula Saroh. Ente ieu ngabantu naon eta? Ini uang hadiah dari raja. Ieu saya istri ieu. Ini Hajar sama hadiah. Enggak. Saya enggak mau. Pasti ini raja ngasih hadiah sama kamu, kamu pun ngasih hadiah sama dia. Dinahokeun maneh? Sabaraha kali? Itu kata Nabi Ibrahim. Cek si Saroh, "Ya Ibrahim, wallahi demi Allah saya tidak melakukan apa. Tidak pernah melakukan apapun. Bahkan ketika si raja menyentuh tangan saya, dia langsung lumpuh." Cek cek Siti Saroh, "Demi Allah, benar mana? Benar. Wallahi, sumpah baheula mah lamun tos sumpah teh geus pokona mah bahaya.
ayeuna betik-betik demi Allah. Demi Allah ayeuna. Ya. Tapi memang di Arab ge ayeuna mah wallahi teh mun cek urang mah swear serius. Si fulanah nikah wallah serius ya begitu ya. Itu bahasa Arab ayeuna. Nah, begitu Nabi Ibrahim sudah percaya kepada Siti Saroh, benar, eta naon hadiah ieu mah ti raja, bab tanganna manehna teu tiasa naon gerak kieu diceritakeun panjang, ayeuna baru Nabi Ibrahim menerima Siti Saroh, Masya Allah, dirangkul ku saha? Ku Nabi Ibrahim. Singkat cerita, Nabi Ibrahim dengan Siti Saroh, beliau pulang deui ke mana? Ke Palestina. Begitu sampai ke Palestina, berjalan waktu, can gaduh putra keneh bae, maka nu can gaduh putra sabar. Tawasul ke Nabi Ibrahim gaduh putrana tos naon? Tos ageng. Jadi tos rada sepuh. Maka anu can gaduh putra bacakeun. Ya. Ditulis ku Ciduh gugah bobo. Puasnya gugah bobo Ciduh can gosok gigi syaratna. Langsung. Ya, usaha ku suamina atanapi ku istrina di dieu dina handapeun bujal. Naon doana? Allahumma in rozaktani waladan dzakaron fasausammi ahmada aw muhammada, ditulis Allahumma in rozaktani kunaon ku Ciduh insyaallah dipainan keturunan. Lamun teu maos Fatihah 40 kali selama 40 hari sebelum sholat subuh, santos adan sholat sunnah sebelum sholat subuh maos eta ya, selama 40 hari 40 kali, dan perbanyak istighfar. Tacan keneh aya kundog hayam jago. Emang aya Pak Ustad? Ada. Coba buka di browsing di internet, hargana 3 juta. Nah, itu ada teman saya, dia mertuanya teman saya di Surabaya, itu banyak tamu-tamu nu teu gaduh putra, tapi syaratna kudu tos ngabantu naon endog hayam jago anu asli tapi. Ya, insyaallah dipainan keturunan geus eta mah da mahal nya nu tadi bae eta ijazah ti abi apal nu tadi nu ku Ciduh apal eta lebih jitu naon sebabna ku Ciduh tambah geuleuh tambah naon barokah kan gitunya. Ada salah satu saudara saya masih kecil dibawa ke Banten, ke Abuya Dimyati Banten. Begitu sampai ke Abuya Dimyati Banten saur ramana teh, Abuya saya minta anak saya menjadi anak yang cerdas. Ngangah cuk teleg diteleg, Masya Allah ta Yuswa 15 tahun pinter maos kitab luar biasa, orang Kuningan pinterna minta ampun. Jadi sanu hoyong barokah kayak tinggal kenging bauna bae ya ka abdi mah. Masya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Begitu dugi ka mana? Ka Palestina. Tatai ustad kiai mah kitu kudu gaduh nu karar itu da. Kadang-kadang aya jalmi dongkap ibu-ibu Pak Ustad nungkeun doana ngabantun cai. Naon ieu? Nyeri waos. Nyeri waos kok ka ustad. Nyeri waos ka dokter gigi. Ya, tah itu enakna jadi ustad mah. Jadi kiai mah naon? Daku doa. Jadi penyakit naon mah hayu ka dieu, tinggal doa bae. Itu ciduhan wis cuh tah sok. Ya. Nu penting urangna ya yakin, ibuna yakin, ustadznya ya yakin, kan begitu. Ini lama gak punya anak, akhirnya Siti Saroh teh mikir-mikir, ya Allah, ya orang di dia nu Islam ngan tiluan bae, nu percaya ka Gusti Allah kan sabaraha tiluan kumaha engke nu neruskeun saha, sementara saya gak bisa punya dapat keturunan, sampai sekarang belum dapat keturunan dengan Nabi Ibrahim. Ya kumaha saha nu neruskeun nu ibadah ka Gusti Allah, nu nyembah ka Gusti Allah. Begitu perempuan yang solehah memikirkan bagaimana nanti Islam ini. Ibu-ibu sok memikirkan agama Islam tuh. Ya Islam kira-kira kumaha bising ke ka urang teh aya jame kafir atau mengkafirkan anak-anak kita, kristenisasi dan sebagainya. Sok tuh mikir gitu. Mikir naon isukan dahar naon. Tempe atau tahu. Masya Allah. Ini Siti Saroh memikirkan agama. Ini gimana? Nanti kalau saya dan Ibrahim gak punya anak, lalu yang meneruskan ini siapa? Akhirnya Siti Saroh dipikir sugan Ibrahim suruh kawin bae jeung Hajar. Tah, istri solehan kitu. Miwarang suamina nikah deh. Masya Allah. Akhirnya kumpul wengi-wengi teh ngobrol. Saur Siti Hajar, Ibrahim, mohon kumaha lamun urang teh ya ieu teu aya deui nu neruskeun agama Islam, urang teh gaduh putra.
kumahanya kira-kira orang harus punya anak ya kumaha atuh da urang can dipasian rezeki Gusti Allah ya makana ya abdi dipikirkeun kumaha lamun ente Ibrahim Mas Ibrahim mun nikah sareng Hajar kumaha sok heureuy maneh mah cek Nabi Ibrahim serius nu bener serius ya Nabi Ibrahim serius susugan bae ti Siti Hajar gaduh naon gaduh putra ya ente serius moal hanjakal moal saya memikirkan agama ini nanti kalau nggak punya anak kita gimana masa orang maut ente maut Hajar maut saha rek nyembah ka Gusti Allah kudu aya naon nu teruskeun akhirnya singkat cerita Nabi Ibrahim menikah dengan Siti Hajar. Setelah menikah dengan Siti Hajar nggak lama kemudian ternyata Siti Hajar hamil. Alhamdulillah hamil. Begitu hamil terus akhirnya lahir. Santos lahir, Nabi Ibrahim seneng. Kenapa nggak seneng? Lami tegaduh putra puluhan tahun. Akhirnya gaduh putra geus diumbang ambing bae, nyamper deui. Sementara Siti Saroh mulai galau. Aduh, ya aing ditinggalkeun bae kurang ajar. Nya eta si Ibrahim salaki di mana? Di Siti Hajar bae. Ya, ayeuna mulai naon cemburu. Wajar cemburu. Cemburu itu tandanya cinta. Mun aya jalmi pamajikanana justru malah disuruh jungjung na ojek bae. Eta berarti teu boga cemburu. Aya nu kitu aya. Ustaz, saya tukang ojek kasindir ya. Kumaha? Ya, bikin ojek syar'i. Ya, di tukangna dipasian triplek. Supaya teu naon teu nempel. Ini Siti Hasaro ini wah cemburu minta ampun. Ayeuna udur Siti Saroh teh udur. Teu tiasa diobatan gitu kieu. Hiji dinten saur Nabi Ibrahim, Saroh geuning maneh udur bae kira-kira obatna naon? Oh, ente pengen tahu obat saya? Iyalah. Saya pengen kamu jadi sembuh istri saya. Baik kalau begitu. Obat nangan hiji naon? Usir si Hajar jeung anakna. Kaeling bae diusir. Saya ini di sana itu cuma naon? Seneng ke anak gandeng lah. Rindu-rindu ke anak ka indungna meureun. Cek Siti Hajar teh nya, cek Siti Saroh teh. Bener serius. Enggak. Saya kalau kamu pengen menjadikan saya sembuh, tolong usir Siti Hajar dengan siapa? Dengan anaknya. Saha namina? Nyaeta Nabi Ismail. Atuh Nabi Ibrahim teh bingung ieu kumaha? Ayeuna tongkap Nabi malaikat Jibril, Ibrahim, perintah Allah memang ente kedah naon? Ngabuang istri ente Hajar sareng Ismail. Ya ujian deui bae. Ti Gusti Allah kangge Nabi Ibrahim. Baik kalau begitu Nabi Ibrahim langsung Hajar sok beresan acukna. Mereka mana? Cuang ka ditu. Oh ini diberesan, berangkat terus sampai ke mana? Sampai mapah lami 1 bulan lebih jalan. Ieu reka mana? Barang nyebut reka mana? Iya Nabi Ibrahim bingung. Cek istrina Siti Hajar, bade ka mana? Duka ieu gabdi ge bingung. Terus ka mana tebi-tebi teh geus pokona mapah bae. Ka mana atuh ieu? Malaikat Jibril dongkap. Teruskeun Ibrahim. Engke lamun aya kabar ti abdi eureun. Jalan terus. Akhirnya sampailah ke mana? Ke Mekah di sana. Begitu sampai ke sana, malaikat Jibril mengatakan, "Tos Ibrahim di dieu." Di dieu. Ieu kumaha di dieu teh ana naon? Min ghairi dzar'in inda baitikal muharram eta ayatna naon awalna teh? Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin bi ghairi di zar'in inda baitikal muharram, di tempat yang tidak ada pepohonan, teu aya tuangeun, teu aya naon, pokona mah bener-bener teu aya sama sekali. Kan pusing, kayak daharna di mana? Nabi Ibrahim pusing, ini anak saya masih bayi dan ini istri saya, masa harus berdua saja di sini tinggalkan di tempat teh dan deheung lamun misalkan aya kalapa, aya itu, aya ieu mah meureun kayak daharna gampang. Aya gandum, aya ieu mah teu aya naon sama sekali. Nah kudu di dia cek malaikat Jibril, iya di sini, ini perintah Allah. Baik kalau begitu, langsung Nabi Ibrahim perintah Allah, langsung cici. Akhirnya begitu Siti Hajar ditaro bayina di dinya, Siti Hajar keur ngaberes-beres acuk, Nabi Ibrahim lompat. Baru geus teu bebejai. Teu tega rek ninggalkeun, da pasti kedah ditinggalkeun. Karena teu tega lompat Nabi Ibrahim.
Begitu lompat Siti Hajar begitu nengok ningali saha, ningali Nabi Ibrahim lompat diudag, Ibrahim, reka mana, diudag. Nabi Ibrahim pokoknya tuh husuk lompat, bari nangis. Kenapa? Harus ninggalin anak yang selama ini lama pengen punya anak. Begitu punya anakku Allah disuruh naon dibuang nak di tempat anu teu aya dahareun teu aya naon jeung istrina pisan sakalian. Rek kumaha tegana Nabi Ibrahim lompat diudag ku Siti Hajar, diudag ditewak kep beunang. Ibrahim, reka mana cicing Nabi Ibrahim. Ustukiat nyarios. Kenapa kamu ninggalin kami? Kamu gak kasihan sama kami, sama anakmu ini Ismail yang masih bayi? Saur Nabi Ibrahim, saya kasihan sama ente, sama anak kita. Tapi ini perintah dari Allah. Oh, perintah dari Allah. Kenapa gak ngomong dari tadi? Mun nyarios mah beureun abdi teh moal ngudag-ngudag perintah Gusti Allah. Istri anu naon? Solehah deui sa Siti Hajar. Udah Siti Hajar geus teu balik jung rek wih mah deui perintah ti Gusti Allah. Balik deui Siti Hajar mantos. Tos ditinggalkeun Nabi Ibrahim mapa. Aduh ya Allah Gusti kumaha ieu? Abdi mah teu kiat, cek malaikat teh kudu kuat maneh. Kaget Nabi Ibrahim. Pas Nabi Ibrahim nyebat, "Ieu kumaha kira-kira kiat moal?" Langsung anu nyarios malaikat Jibril, "Kudu kuat maneh." Kaget. Kudu kuat. Ya sudah. Pulang ke mana? Ke Palestina. Begitu nyampe Palestina, ternyata tidak lama kemudian Siti Saroh hamil. Tos sepuh padahal hamil. Barang diwartosan ku malaikat Jibril, "Ibrahim, Saroh istrimu nanti akan hamil." Kaeling bae geus kolot hamil. Iya. Apa mungkin? Mungkin. Inna dzalika indallahi hayyin. Cek menurut Allah menurut kita ringan, gampang, pasti bisa saja menurut Allah taala. Ternyata benar. Tidak lama kemudian maklum sabaraha sasi teu kapendak. Jadi bahan manina asak segalanya. Begitu itu langsung naon? Langsung jantan putra. Begitu hamil terus lahir dikasih nama namina naon? Ishak. Begitu ceritanya. Nembe ge lahir Nabi Ishak, keur seneng-seneng Nabi Ibrahim, keur mangku-mangku Nabi Ishak. Malaikat Jibril datang, "Ibrahim, ya, kamu harus tinggalin Ishak dengan Saroh." Ya Allah kaeling. Iya perintah Allah. Mangga. Ujian deui. Berangkat. Ke mana? Nyusul Nabi Ismail. Itu setelah lama. Saya singkat cerita, itu setelah 8 tahun lebih. Jadi ketika Nabi Ismail ketemu dengan Nabi Ibrahim itu Nabi Ismail 9 tahun. Tos Nabi Ibrahim angkat deui. Ieu ujian deui bae kakarage lahir tos naon? Ditinggalkeun di bae. Berangkat. Begitu sampai kali itu Masya Allah ada anak ganteng luar biasa. Nabi Ismail itu tos ageng yuswa 8 tahun atau ibuna meureun sepuhnya 8 tahun teu kapendak. Begitu nembe kapendak. Cek Gusti Allah taala kumaha? Ibrahim, ya. Eta ajak Ismail. Naon ya Allah? Itu bangun Ka'bah. Jadi nu ngabangun Ka'bah, nu pertama kali ngabangun Ka'bah itu Nabi Adam. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakata mubarakan. Itu Nabi Adam. Makanya kalimahna Allah berfirman, "Wa idz yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail." Yarfa'u mengangkat, artinya neruskeun, bukan membangun. Kenapa? Karena Ka'bah itu tos aya di zaman Nabi Adam. Nabi Adam nu ngabangun, cuman pas zaman Nabi Nuh banjir, akhirnya tinggal pondasina bae. Akhirnya dibangun ku Nabi Ibrahim. Sareng Nabi Ismail. Nabi Ismail Pak yuswa 8 tahun ngabanturan batu aragung diunjal kieu ngabangun 8 kali sabaraha 15. 8 kali 15 meter Ka'bah diunjalan ku Nabi Ismail nu masih kena alit bantun batu barang selesai suruh toaf. Santos toaf selesai ya ujian Nabi Ibrahim putrana disuruh ngunjalan batu teu tega. Tapi Nabi Ibrahim luar biasa eta keur ngabangun Ka'bah mun hoyong naik nah teh hoyong naik batuna sehingga namina naon makom Ibrahim eta teh tempat turun naikna Nabi Ibrahim ketika ngabangun Ka'bah. Cek Nabi Ibrahim nah teh kaluhur kaos lift lah mun aya namanya. Zaman Nabi Ibrahim terus aya eta. Masya Allah. TV zaman Nabi Muhammad terus aya. Nabi Muhammad ketika terus Isra Mi'raj ditarosan sabaraha jandelana di Masjidil Aqsa pintuna sabaraha. Nabi Muhammad ketika salat di ditu boro-boro ningalian jandela sabaraha. Ari urang makan lebet ka masjid teh kieu heula. Ya selfie heula. Masjid naon? Masjid Kubah Emas.
langsung selfie lebet lain sholat sunnah tahiyatul masjid malah naon selfie deh bae foto-foto be sampai syaratna ziarah ayeuna naon foto ziarah tacan foto-foto na 100 jadi Masya Allah dituduhkan ku Gusti Allah set katingali ini jadi zaman Nabi Muhammad terus aya akhirnya itu ujian juga begitu selesai tos toaf tos ngabangun Ka'bah perintah dari siapa dari Allah Subhanahu Wa Taala suruh naon mencit sah Nabi Ismail ujian dari baik tapi lagi-lagi Nabi Ibrahim bisa menyelesaikan semua itu bahkan Nabi Ibrahim dibelem ku raja Namrud dan lain sebagainya karena ujian demi ujian yang diberikan oleh Nabi Ibrahim oleh Allah kepada Nabi Ibrahim tetapi Nabi Ibrahim bisa menyelesaikan ujian-ujian tersebut sehingga Allah SWT berfirman dalam Al-Quran wa idzibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin Allah mengatakan fa'atammahunna Nabi Ibrahim bisa menyelesaikan permasalahan itu semuanya maka dari itu orang diperintahkan untuk mengikuti Nabi Ibrahim karena kita diperintahkan untuk mengikuti Nabi Ibrahim maka malam ini saya menerangkan cerita tentang Nabi Ibrahim biar kita kenal siapa Nabi Ibrahim ini adalah Nabi yang luar biasa Khalilullah kekasih Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka dari itu salah satu millah Nabi Ibrahim nyetak di khitan maka anak itu di khitan dan di khitan ini hukumnya bagaimana menurut para ulama khususnya mazhab Syafi'i lamun can baleg mah hukumna henteu wajib ke lamun tos baleg sebab wajib sholat nembe wajib dihitan kenapa karena nanti kadang-kadang nggak paham lamun can dihitan can disunat eta kokocopna kan aya kene ketika dia kencing maka air kencingna masih kene nempel dina naon dina kokocopna sehingga sholatna teh ngabantu najis makanya lamun tos baleg mah mun ek baleg teh wajib dihitan supaya gampang ngabersihkeun moal aya naon air kencing dan juga menurut para ulama dalam kitab naon namina teh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad saya lupa kitabna gaduh di bumi itu termasuk daripada faidahna khasiatna dihitan dari mulai kecil mun tiasa manya nyaeta naon al-wiqayah minal iltihabat jadi terjaga dari non infeksi. Kenapa? Karena kemaluan helm bu terang doyan kan ya eta katutupan ku kocop disebata di pinggir-pinggirnya banyak air kencing yang mengendap maka menjadikan non infeksi bahkan termasuk dari al-amrod al-jinsiyah nyata non AIDS bisa menyebabkan penyakit AIDS maka kalau bisa dihitan itu mulai alit begitu lahir 7 dinten Rasulullah kan menghitan incuna Hasan Husain Yuswa sabaraha 7 dinten kenapa termasuk pertumbuhan pun akan cepat dan sehat namun tiasa mah gitu ya nah dihitan ini hukumnya wajib kalau sudah balik kenapa karena wajib sholat didik anak-anak kita dengan baik dari awal ini penting kalau kita bahas masalah pendidikan anak ya Masya Allah ini panjang lagi ceritanya ya tos sajam ya seberapa mil ya wah ya bisaan itu ketinggal ya biasa nama aku ieu mah sabaraha hiji 2 3 4 sabaraha jam nih mun aku abe mah hiji 600 mil ya sajam 60 menit ieu mah sabaraha ieu 2 3 4 Masya Allah luar biasa Bapak Ibu yang dimuliakan Allah SWT intinya adalah bahwa kita ini diberi harus belajar kepada Nabi Ibrahim ketika aya ujian karena diri orang maka orang kedah naon sabar di antaranya apa ujian itu anak wajib kita didik dari mulai dihitan terus masalah sholatnya bagaimana ulama kadang-kadang anak tos ageng tos dewasa tos baleg sholat bage can tiasa naudzubillah min dalik maka didik anak-anak kita dengan baik tanggung jawab berat di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala sholatna kumaha anak-anak orang sebelum anak-anak kita diri kita bagaimana karena awalu ma yuhasabu bil abad yaumil qiyamah as-shalah nu pertama kali dihisab ku Gusti Allah nu pertama kali ditaruh Gusti Allah tanya masalah sholat ini penting sholat wajib ajari anak-anak kita perhatikan tos leres teu sholatna ulama kadang-kadang sholat budakna putrana kapangker kaditu urang nama nonton be TV si budakna barang kapangker teh ninggalkeun bapana keur nonton jah cicing be ngantosan kira-kira naon mun salat mah tos beres kita kapayun deui tos salat entos padahal mata
tacan cek kurang tuturkan ka tukang bener teu salatna. Ketika dia wudhu, betul nggak wudhunya? Karena ini tanggung jawab kita. Jangan sampai kita terjerumus ke dalam neraka gara-gara anak kita. Karena ini tanggung jawab besar di hadapan Allah. Tadi Paku mengatakan kullukum ra'in, ya, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tanggung jawab besar anak-anak kita. Nutos nikah ge sami perhatikan dia sudah sholat apa belum. Barang rompok natos nontos pisah ilikan cek kumaha maghrib teh nah keur sarolat dikunci rompokna di malu sholat apa keur karya bae nu lalaki keur udud nu istrina keur nangkarak di handap putra anak di pinggir keur kieu bae. Ya Allah, naudzubillah min dzalik. Ini tanggung jawab besar kita. Anak-anak kita harus kita didik, kenalkan dengan agama. Karena itu di dalam hadis dikatakan ayah jalmi suami istri tos rek lebet ka surga, mapah barang rek nyampe ka surga aya nu manggil hai zalim, hai kurang ajar antosan. Barang ngaliuk isaha yeuh kurang ajar rek lebet ka surga aya nu manggil teu enak hai zalim, hai kurang ajar. Diantosan barang tambah caket ternyata putrana. Bukankah kau anakku? Ya, saya anakmu hai zalim, hai kurang ajar. Kenapa kau panggil aku hai zalim, hai kurang ajar? Ya, memang kau adalah kurang ajar. Kurang ajar bagaimana? Bukankah sewaktu di dunia kau ingin menikah, aku nikahkan. Kau ingin sekolah, aku sekolahkan. Kau ingin kuliah, aku kuliahkan. Kau ingin mobil, aku berikan, aku belikan. Kau ingin rumah, aku buatkan. Apapun yang kau inginkan, aku kasih. Sekarang kau panggil aku hai zalim, hai kurang ajar. Ya, kau adalah yang zalim dan kurang ajar. Memang betul sewaktu di dunia saya ingin menikah, kau nikahkan. Saya ingin mobil, kau belikan. Saya ingin kuliah, kau kuliahkan. Saya ingin rumah, kau buatkan. Apapun yang saya inginkan, kau kasih. Akan tetapi sewaktu di dunia kau sibuk dengan ibadahmu, sementara kau tidak pernah mengajari aku tentang urusan agama. Sholat tada diajaran. Dulu saya tidak pernah kau antar kemana, ke ustadz, ke kiai, ke madrasah dan sebagainya, sehingga saya menjadi ahli maksiat. Saya tukang dosa, tara sholat, tukang mabok, tukang judi, tukang. Dan ini adalah penyebabnya kamu, karena dulu tidak pernah kau ajarkan kepadaku tentang urusan agama, sehingga saya tidak tahu tentang rukun sholat, tentang farduna sholat, tentang mubtilatus sholat, tentang mubtilatul wudu, rukun-rukun wudu, mana batasan wajah, mana batasan sikil, mana halal, mana haram dan sebagainya. Kau tidak pernah mengajari aku tentang urusan agama. Karena dari itu saya menjadi orang yang ahli maksiat dan saya masuk ke dalam neraka. Maka dari itu kau adalah orang yang telah zalim kepadaku. Ya Allah, ya Rabb, khudh haqqana minhuma ya Allah. Ya Rabb, berikan hak saya ya Allah dari kedua orang tuaku. Dia tidak pernah mengajari aku tentang urusan agama. Tolong masukkan kedua orang tuaku ke dalam neraka ya Allah. Nauzubillah min. Hoyong diseret ku putra karena neraka. Kumaha? Didik anak-anak kita dengan baik. Tadi saya ngobrol-ngobrol, Masya Allah, kiaina kasepuhana di dieu seueur pisan, lebih dari 25, luar biasa. Ya, seueur tinggal urang nak jo putra-putra urang antara maghrib sampai isya tadi sampaikan kupaku ngaos sebagai tanggung jawab kita. Kenapa? Jangan sampai nanti anak-anak kita di akhirat menuntut kepada kita. Nauzubillah min dzalik. Maka dari itu, ayo kita berusaha untuk mendidik anak-anak kita dengan baik, menjadi anak yang soleh solehah. Kenalkan kepada agama. Ieu mah handphone bae. Aya ibu-ibu dongkap Pak Ustad, ya. Nungkeun cai kangge naon? Kangge ngahilapkeun putra kana handphone. Loh. Ngahilapkeun. Saya tanya ibu, anu masihan handphone saha? Abdi Pak Ustad. Nu mamesarekeunna abdi. Nu masihan pulsana abdi. Nu ngadownloadkeun game-na abdi. Ya sudah, cita-cita ibu sudah tercapai. Kunaon dongkap ka abdi? Pak Ustad, eta supados hilap teh kumaha? Muhun memang abdi lepat kieu. Carana gampil. Candak HP-na. Teu wantun. Seueur teu orang tua enggak berani ngambil HP anaknya. Aya nu kitu aya. Hah? Kenapa sih kalah sama anak? Putra ngebantuin HP maghrib. Canda, ngaji mana? Iya mah teu wantun. La ilaha illallah. Ini gimana anak-anak kita mau cerdas, mau jadi anak soleh-soleh? Maghrib ngomean handphone. Saya walaupun sering pegang handphone, tapi putra abdi teu pernah dipasihan handphone. Begitu, maksudnya amangan kurang kali ali 3 tahun kan ayeuna mah terangnya buka-buka YouTube naon sagala. Masya Allah, bahayana luar biasa. Ini jadi kita harus berani. Kenapa sih anak kita pegang handphone wayah ngaos di Jepang direbut teu wantun? Padahal kita orang tua, itu anak kita. Kenapa kita nggak berani?
Dagening Pak Ustad kumanya ek tadi pasien HP teh dagening sok rewel. Itu gara-gara pasien HP cicing tapi engke HP-na dicandak nangis deh. Nangis deh, itulah anak kecil. Seperti hawa nafsu, wa nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbi radai wa in taftihu yan fatimi. Anak kecil itu, hawa nafsu itu seperti anak kecil. Bagaimana? Lamun diturutan, ya terus be. Anak kecil pas ayah hajatan, ayah naon, balon, nungkeun nangis ngun balon pasien. Keteh, kanu hajat deui ayah balon nungkeun. Deui iraha pendak balon nungkeun deui. Tapi lamun misalkan ti awalna nungkeun balon, nangis gogoakan kendoli. Kenjing tek nungkeun balon dah ku bapa lagi tadi pasien. Nah pikiranna kan gitu. Enak mah tos teu nungkeun deui, kapaeuna seperti itu. Maka jangan dituruti keinginan anak-anak kita itu, ya. Nangis geus mah padu cicing ek masak hese geus pasien handphone bae cicing anteng bae urang nama masak naon itu Masya Allah anak hancur iya urang masak itu kieu ya ayeuna mah Masya Allah luar biasa. Ini tanggung jawab besar untuk kita semua. Jangan sampai anak-anak kita menjadi anak yang bodoh, tidak paham tentang urusan agama. Naudzubillah min dzalik, sehingga di hadapan Allah SWT kita ditarik oleh anak kita sehingga kita terjerumus ke dalam neraka. Maka insya Allah mugi-mugi dengan barakah ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita semua anak yang soleh-soleh. Amin ya rabbal alamin. Mari kita tutup dengan doa. Nanti untuk doa terakhir mungkin dari kesepuhan ini dari saya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'maka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa qutil arwah wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma ya Allah ya Rabbana, pada malam hari ini kami berkumpul di tempat yang Kau cintai ini ya Allah, di tempat yang insyaallah Kau turunkan rahmat-Mu ya Allah, di tempat yang insyaallah Kau turunkan ampunan-Mu ya Allah. Maka tidaklah kami yang hadir ke majlis ini tidak keluar dari tempat ini terkecuali Engkau mengampuni seluruh dosa-dosa kami ya Allah, baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja ya Rabb. Sungguh kami banyak dosa ya Allah, kami banyak dosa ya Allah, kami banyak kesalahan, maksiat kami menumpuk sementara amal kami sedikit ya Allah. Maka dengan barakah pertemuan ini ya Allah, tidaklah kami keluar dari majlis ini terkecuali Kau sudah mengampuni seluruh dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah ya Rabb, ampuni dosa-dosa orang tua kami ya Rabb. Bagi orang tua kami yang masih hidup, semoga beliau diberikan panjang umur, sehat walafiat dalam ketaatan kepadamu ya Allah. Dan bagi orang tua kami yang sudah meninggal, semoga arwah mereka dikumpulkan dengan orang-orang soleh, dibebaskan dari siksa kuburnya, dijadikan kuburannya sebagai taman surgamu ya Allah. Ya Allah ya Rabb, selamatkan kami, keluarga kami, anak cucu kami ya Allah, di dunia dan di akhirat ya Rabb. Ya Rabb, selamatkan kami dari siksa kubur, selamatkan kami dari pertanyaan kubur, selamatkan kami dari timbangan amal ya Allah, selamatkan kami dari hitungan amal ya Allah, selamatkan kami dari sirat ya Rabb, dari jembatan yang pasti akan kami lewati dan kami sungguh takut ya Allah, karena di bawah jembatan itu ada neraka jahanam dan kami tahu siksa yang paling ringan sewaktu kaki ini diinjakan di lantainya di neraka yang paling ringan, maka ubun-ubun kami akan mendidih. Sungguh kami takut itu ya Allah. Maka berikan kepada kami keselamatan dari sirat, dari jembatan itu ya Allah, sehingga kami bisa melewatinya dan masuk surga bersama kekasih kami Nabi Muhammad ya Allah, di surga yang paling tinggi, surga Firdaus ya Allah, bersama kekasih kami Nabi Muhammad, para anbiya, para salihin ya Allah. Ya Rabb, yang kumpul di tempat ini semoga Kau kumpulkan kembali di surgamu ya Allah. Jadikan perkumpulan ini sebagai mukadimah perkumpulan kami nanti di surga ya Rabb. Ya Rabb, jadikan kepada kami keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Jadikan anak-anak kami menjadi anak-anak yang soleh solehah ya Allah. Anak-anak yang akan membanggakan kami nanti di akhirat ya Allah. Anak yang akan menjadikan syafaat kepada kami nanti di akhirat ya Allah. Anak yang akan memberikan pertolongan kepada kami nanti di yaumil qiyamah ya Allah. Ya Rabb, jangan Kau jadikan anak-anak kami menjadi anak-anak yang durhaka ya Allah, anak-anak yang justru akan menjerumuskan kami ke dalam neraka ya Allah. Maka dari itu bimbinglah kepada kami, berikan kemudahan kepada kami untuk bisa mendidik anak-anak kami dengan baik ya Allah. Wabil khusus yang dikhitan yaitu adalah Muhammad Zidan, semoga menjadi anak yang soleh, yang bakti kepada kedua orang tuanya, dimudahkan rezekinya, dimudahkan urusannya ya Allah, bakti kepada kedua orang tuanya dan menjadi kebanggaan orang tuanya dan kebanggaan Nabi Muhammad ya Allah. Menjadi anak yang alim ya Allah, yang hafizul Quran birahmatika ya arhamar rahimin ya Allah ya Rabb.
Ya Rabb, jangan kau cabut nyawa kami di saat kami bermaksiat ya Allah. Jangan kau cabut nyawa kami di saat kami jauh dari Engkau ya Allah. Akan tetapi cabutlah nyawa kami di saat kami bersujud kepadamu ya Allah. Di saat kami beribadah kepadamu ya Allah. Ya Rabb, jadikan di akhir hayat kami mulut dan hati kami ya Allah mampu mengucapkan kalimah yang mulia. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sehingga kami meninggal husnul khatimah, meninggal husnul khatimah ya Allah. Ya Rabb, berikan kepada kami panjang umur, sehat walafiat dalam ketaatan kepadamu ya Allah. Ya Rabb, jika di antara kami yang hadir di majlis ini ada sedang sakit, semoga Engkau sembuhkan ya Allah. Yang punya masalah Kau selesaikan ya Allah. Yang punya hutang Kau bebaskan hutangnya, berikan rezeki yang halal, yang barakah, yang banyak ya Allah. Yang belum punya jodoh Kau dekatkan jodohnya ya Allah. Yang belum punya anak Kau berikan keturunan yang soleh solehah ya Allah. Yang punya cita-cita Kau wujudkan cita-citanya ya Allah. Mudahkan untuk mengkabul hajat-hajatnya ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah bil qabul wa ila hadratin nabi rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sakitu anu teh sadugikeun mugi manfaat barokahna. Mugi diapunten saageng-agengna wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa kadakhrina wa maulana Muhammad wa ala ali Muhammad wa radiyallahu tabaraka dan kulli sahabatir ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafina wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi ila karimati sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dhunub wa tuslih bil qulub wa ta'atusib wa talin masubu ala alihi wa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihil mughliqa wal khatil lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi suratil fatihatil mu'azzamati wa sab'il masani wal qur'adim an tabtaha lana bikli khair wa an tatafaddal alaina bikli khair wa an taj'alana min ahlil khair wa an tu'amilana wa ahlil khair wa an tahfadhana bidayanina wa anfusina wa ahlina wa auladina wa ashabina hababina min kulli mihnati wa busi wa fitnati wa bayr wa mutafadilum bi kulli khair wa mu'tikal ya rahman rahimin. Allahumma ftah lana abwabal khair wal barakah wa bin ni'mah wa bar rizqi wa bal quwwah wa bas sihah wa bas salamah bal afiyal jannah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wal akhirah wasrif 'anna bi aqwadim wa nabil karim syarrad dunya wal akhirah. Allahumma thabbit imanana bi darid dunya daril akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antal. Allahumma ba'as ayati bil fathi aw amrin min indi wa indahu mafatihul ghaib la ilaha illa huwa. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Walau anhal quru amanu wattaqau la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi in tastaqim faqad ja'akumul fathu walamma fatahu matahum wajadu bidan ruddas alaihim wastabtahu wa khabba kullu jabarin anid walau fatahna alaihim baban minas samai fadalu fi arjun rabbi inna qaumi kadabun faftah baini wa bainahum fatha wa najini wa ma ma'iya minal mu'minin ma yabtahu lin nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala min ba'dihi wa wal azizul hakim hatta idza ja'uha
وفتحت أبوابها إنا فتحنا لك فتحا مبينا وأصابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر نصر من الله وفتح قريب وفتحت السماء فكانت أبوابا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا يا فتاح يا رزاق يا الله يا رب العالمين يا فتاح يا رزاق يا الله العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا تقبل ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين للمتقين إماما اللهم بارك لنا في ذريتنا ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم اللهم بارك لنا في ذريتنا ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satrasna nguningakeun ka sadaya para hadirin wal hadirat supaya tiasa mendekati tempat hidangan kanggo tiasa mencicipina. Sawangsulan deui diuningakeun ka sadayana supaya tiasa mendekati tempat hidangan kanggo tiasa mencicipina. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجمع من الشر ما تبرع يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وسع وسهل صل على محمد يا رب صل